Pernah ongghu pemandangan neng Waduk Kalampes. Paènga' ka tang binè sèngko'. Huh. Adhu, ko' ta' andi' binè ko' loppa, eh. Lalè aku. Eh, Mari. Hah? Sepèdana rè allè, Mari. Apa bhâi, Hir? Lo' ko' masibuk bhâi. Allè ka tempat parkir, tako' èlang, palang satèya osom malèng. Kakè ta' parcajâ ka Pangèran, yâ. Mon Pangèran, yâ, ta' maèlang ka tang sepèda, yâ, meskipun ka tengnga'anna tasè' dissa', jâ, ta' kèra èlang. Dâ' iyâ. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, panca'an kakè, Mari. Iyâ kan mon èlang, jhâ' nyarè nyaman Tohir, la. Sènga', jhâ' nyarè engko', la. Kakè, Hir. Tako' tèngo penting, bu', masibuk kabbhi ibadah, ta' lako-lako Jokowi, buh. Colo' ka ditiya' bhâreng. Roko' kakè bâ'. Dem, roko'. Bu, bu, bu. Palèng cècèr sepèda, yâ. Adhu, tang sepèda èlang ongghu. Adhu, adâ' lampadhâ sakalè, rè. Hir! Hir! Tang sepèda èlang, Hir. Ghellâ' sabâ' dinna' rè engko', Hir. Dâ' remma rèya, mon dâ' iyâ engko' abingong, Hir. Adhu, adâ' dhâggi' adhârâ' molèna rèya. Bâdâ apa, Mari? Ma' kan seru, deh. Hir. Hir. Bâdâ apa, Mari? Ma' kan seru, deh. Allah rè ta' adil, Hir. Buktèna ya' tang sepèda èlang, arè. Ko' nuntut Allah, Hir. Kakè, Hir. Èlang. Beka, nèser. Engko' bâlâmbâ', rè, èpasakola bahwa bi' tang ghuru engko' èbâlâi Pangèran jâ' adhâbu, sapa-sapa orèng sè asadhâka maka bhâkal èparèngè lebbi bânnya' polè bi' Pangèran. Tapè buktèna satèya apa? Tang sepèda wa' ghemmet, bânnè jân bânnya', tang sepèda jân tadâ'. Apa Allah ta' ngatèla' ka engko' rèya? È dâlem sabbhân arèna sèngko' ta' korang sadhâkana. Nemmo ana' yatim bi' engko' èberri'in. Ka masjid sèngko' ta' rang-korang sadhâkana. Satèya engko' ajhâlânan, lèng-ngalèlèng, mastè nemmo masjid bi' engko' èsombhâng, èsombhâng. Apa korang engko'? Malem pon ko' ta' korang abhâjâng, tahajjud, duha, tengnga malem èlakonè bi' engko'. Sakèng ko' lebur aibâdâ. Tapè buktèna apa? Ghemmet tang dhunnya, kan? Dâ' remma, Hir, bellesna Pangèran rè ka engko'. Mon la nganḍi ka tang kabâdâ'ân, can Pangèran belles. Tapè kemma kabellessanna? Tennang ghâllu. Dhâddhi kakè, mon aibâdâ bân asadhâka rèya, paèhlas, jhâ' pas pamrè. Iyâ, mon kajiyân, Hir, bâri' engko' kabbhi ella'a. Setiap engko' asadhâka, jâ, ko' ikhlas dengan sukarela. Molaè dâri lubuk hati sè palèng dâlem sampè' kalowar, rè. Engko' ikhlas, ikhlas. Lillahi ta'ala, jhâ' kobâtèr mon jiyâ ana'. Tapè kakè andi' pangaterro, jhâu dâri kaèlangan. Marghâna kakè rèya la ibâdâ bân asodâko. Buktèna, sèng sapèdana èlang kakè ngamok. Yâ, kakè parlo tao, karna sadhâka bân aibâdâ jiyâ bânnè ajâgâ orèng kaèlangan. Yâ, kakè mon terro ta' èlangnga sapèdana, kunci pateppa' sabâ' ka tempat parkir. Kan marè kabâlâ bi' engko' ghellâ'. Ibâdâ bân sadhâka rè urusanna bân Allah. Iyâ lakar, è dâlem Islam rè èajhâri bahwasanya mon orèng asodâko rèya ghântèna rè sajân apet-lipet. Lha, jiyâ. Ajiyâ tamaso' jiyâ, Hir, kabellâsanna Pangèran. Can kakè bhâkal pet-lipet. Kemma buktèna satèya? Mala wa' tang sapèda èlang, Jo. Tang kaèlangan sajân bânnya' satèya. Padâ remma jiyâ? Kan ta' sesuai bân kenyataan, kan? Iyâ, maksoddhâ èbâles kalabân sè lebbi bhâghus. Karna bâlessan rèya tidak hanya berbentuk materi, Ma'ri. Misalla, kakè sehat enjâ' satèya, Ma'ri? Iyâ, engko' sehat, Hir, engko' la sehat bârâs engko'. Sehat, kan? Yâ, jhâ' sakèngnga kakè jiyâ satèya sakè', tantona jiyâ kan kakè harus maso' ka roma sakè' bân abhuto'aghi bânnya' pèssè sè èpakalowar bi' kakè. Berarti bâlessanna Pangèran rèya ta' harus berupa dhunnya bân pèssè, yâ, Hir? Polè, kakè rè parlo tao satèya bahwasanya sapèdana kakè sè èlang jiyâ belum tentu bhâghus untuk kakè. Belum tentu halal. Iyâ la, ghârân, Hir. Sè tang sapèda sè èlang jiyâ, sapèda jabè jiyâ. Lah iyâ. Ajiyâ kabbhi jiyâ bâdâ hikmana. Dhâddhi kakè rèya satèya jhâ' sampè' atong-bitongan bân Allah. Mon pas Allah atong-bitongan bân ka kakè, matè kakè. Parlo kakè tao, nè'mat mata parna kakè majâr ka Allah. Nè'mat èlong, nè'mat tanang, nè'mat soko, bân nè'mat-nè'mat sè laèn parna kakè majâr ka Allah. Wis, Hir, wis, Hir. Oca'an kakè jhâ' terrossaghi. Tako' engko', Hir. Lu, Hir. Terros padâ remma tang sapèda sè èlang jiyâ, Hir? Pas bilâ sè ètemmowa? Lu, Ma'ri. Nè'mat nyabâ sè èkarassa bi' kakè jiyâ parna kakè asakalangkong ka Allah. Parna kakè majâr ka Allah. Mon pas kakè jiyâ nyabâna ècabut satèya pas dâ' remma kakè jiyâ? Loh, wis, Ri. Wis, Hir. Wis, Hir. Sè terrossaghi, Hir. Ko' buru, ah. Ta' tao.